Öksürdüğünüzde ya da boğazınız ağrıdığında ilk ne yapıyorsunuz? Yüzyıllardır yapılan şey tabii ki de bitki çayı. Bugün bu konuyu işlerken en bilinen şifa yöntemiyle başlamak istedim. Hemen hem size çay nasıl demlenir onu göstereceğim en artistliğinden, hem de konuşup video içerisinde de çay boşa gitmez. Bizim de boğazlarımız malum. Mevsim, havalar derken hem de bir şifaya vesile olmuş oluruz. Şimdi biliyorsunuz bu çay, bitki çayı mevzusu bitkiler icat edildiğinden beri diyormuşum. Yüzyıllardır var olan bir şifa yöntemi. En çok da bu çaydan şifa almayı Uzak Doğulular kullanıyor ve bunu bir seremoni halinde yapıyorlar ve ben ona bayılıyorum. Bugün aslında hem birazcık Uzak Doğu'dan hem de biz neden bu kadar çok boğaz enfeksiyonu geçiriyoruz bundan bahsedeceğim. Hemen hızlıca çayımı demliyorum. Her bardak için bir ölçek çay koyacağım. Bugün ben ve ekip arkadaşım için çay demliyorum. O yüzden 2 ölçü koyacağım. Bu arada da bu çayın içerisine tahmin edersiniz ki ada çayı, ya kış çayı diyebiliriz. Ada çayı ve türevi bir sürü şifalı bitki var. Bu arada da biliyorsunuz ben tıbbi ve aromatik bitkiler mezunu olarak dönem dönem bu bitkilere gireceğim. Onlarla ilgili de detaylı videolar çekiyor olacağım. Şimdi belki bazılarınız soracak, bu su neden sürahide diye. Eğer ocakta ya da çaydanlıkta kaynayan çayınızı direkt bitki çayını, yani bitkinin üzerine eklerseniz o bitkiyi çöp edersiniz. Yani şifasını almak yerine tam tersi 100 derecede su kaynadığı için o kaynar suyu bitkiye zarar veriyor. Aynı şey kahvede de geçerli. Suyun sıcaklığının bir tık düşmesi gerekiyor. O yüzden cam sürahiye koydum ki videoya başlarken zorluk çıkmasın diye. Bir de malum artistik olsun. Video çekiyoruz burada. Hemen, bu arada da bu ne derseniz de bu tek kullanımlık çay süzgeci. Sallama çaylar gibi düşünebilirsiniz. Tek satılıyor. Ay yalnız bu arada ben bayağı ürün tanıtımı yapıyormuş gibi hissetmeye başladım kendimi. Hatta böyle suyu da birazcık yukarıdan koyuyorum ki sıcaklığı iyice düşsün ve bitkiye zarar vermeden şifasını alabilelim. Ne kadar bekleyeceğiz? Tam 4 dakika. Evet, şu an genel olarak yeryüzündeki her canlının boğazı ağrıdığında, öksürük tuttuğunda yaptığı ilk şeyi yapıyoruz. Sıcak bir içecek hazırlıyoruz ve bunu bitkilerden faydalanarak, bitkilerin şifasından faydalanarak boğaz ağrımızı, boğaz enfeksiyonumuzu geçirmek istiyoruz. Peki neden bizim bu kadar çok boğazımız ağrıyor? İşte asıl mevzu orada. Kendimizi hiçbir zaman tam anlamıyla ifade edemiyoruz. Ve ifade edemediğimizde de boğazımızda bulunan çakra bir süre sonra sıkıntı yaşamaya başlıyor. Dengesi bozuluyor ve biz sürekli bir cümlelere yutkunmak zorunda kalıyoruz. Bir süre sonra boğazımızda o kadar gıcık haline geliyor ki o kelimeler ve cümleler ister istemez bir şekilde orası hastalanmak zorunda. Hep hastalıklarla ilgili söylediğim bir şey var ve bunu bir sürü belki kitaplarda da okumuş olabilirsiniz. Bedenimizi hasta eden şey sadece çevresel faktörler değil ya da sağlıksız bir yaşam değil. Biz duygularımızı ifade etmezsek, duygularımızı görmezden gelirsek hangi duyguya tekabül ediyorsa duygu o organı hasta ediyor. Ya da en temel şey de bağışıklığımızı düşürüyor. Bu yüzden özellikle ilk fark etmeniz gereken şey, eğer boğazınızda bir yutkunma problemi başladı, bir böyle tırtıklanma başladı, bir acıma başladı ya da gibi sürekli bir öksürme ihtiyacı hissetmeye başladınız. O an bilin ki aslında siz bir şeyleri ifade edemiyorsunuz. Bu ifade edemediğiniz şeyler, belki diyeceksiniz ki yani Yasemin öyle bir ortamdayım ki zaten konuşamam. Konuşamayacağım. Hani konuşamadığım bir ortamda da ne yapacağım, ben sürekli boğaz enfeksiyonu mu geçireceğim diyorsanız öncelikle kendinize dürüst olmanız gerekiyor. Konuşamayacağınız, kendinizi ifade edemeyeceğiniz bir ortamda neden bulunuyorsunuz? Oraya bakmak gerekiyor. Yani onun da yine bilinçaltınızda bir karşılığı var. Önce oraya baktığımızda boğaz enfeksiyonunun sebebini görüyor olacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki çocuklarda da mı aynı? Evet, aynı. Özellikle ilkokul çağındaki çocuklar ya da kreşe yeni başlayan çocuklarda çok fazla hastalık meydana gelir ve bunun birçoğu öksürük ve boğaz enfeksionudur. Sonradan ateşe çevirir.
Çocuklar evlerinden çok fazla ayrılmak istemezler. Özellikle kreşe giden çocuklar için söylüyorum. Evet, okulda çok mutlu vakit geçiriyor olabilir. Ama çocuklar yeni bir ortama ve neticede kendi yaşıtları olan bir ortama girdiklerinde uyum sağlarken birazcık sıkıntı yaşayabilirler. Bu sıkıntı ve tedirginlik onların kendilerini oldukları gibi ifade etmelerine engel olabiliyor. Çünkü biz yetişkinler gibi onlar da kendi içlerinde acaba kaç yaşında olursa olsun, 3 yaşında da olsa aynı, acaba yanlış anlar mıyım? Yanlış anlaşılır mıyım? İşte beni dışlarlar mı? Bana kötü davranırlar mı? Gibi kaygılar taşıyorlar. Çünkü bunun ana sebebi anne rahminden itibaren duyguları kaydetmeye başlıyorlar. Yani doğduğunda zaten çocuk birçok duyguyu anne bedeninden dolayı tanıyor ve okul hayatı başladığında bu kreşte olsa, anaokulda olsa fark etmeksizin artık o da bir birey olarak kendini biz yetişkinler gibi hissetmeye başlıyor. O yüzden de onların da sık sık boğaz enfeksiyonu geçiriyor olmasının sebebi o. Özellikle çocuklarınız çok fazla boğaz enfeksiyonu geçiriyorsa onlarla konuşabilirsiniz. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı gibi bir soru asla çocuklara sormayın. Kendilerini tamamen kapatıyorlar. Onun yerine daha böyle onları anlamaya çalışacağınız şekilde konuşmalar yapabilirsiniz. Ya da onları siz gözlemleyebilirsiniz. Belki o an sinirleniyor ama bunu ifade etmiyor ve yüz rengi değişiyor ya da mimikleri değişiyor. Buradan bile anlayabilirsiniz hangi duygusunu ifade etmediğini ya da bu konu hakkında konuşmadığını. Geliyoruz yetişkinlere. Şimdi maalesef ki koronadan sonra birçok kişide öksürük kaldı. Hem aşı olduktan sonra öksürmeye başlayan kesim var, hem de daha önce koronada birkaç kez korona olmuş ya da bir kez korona olmuş ve koronadan kaynaklı kalan bir öksürme problemi var. Yani sürekli ya da çok böyle hani aşırı yüksek sesle bir şeye sebep olan, yani çok gürültülü bir... Bu arada da 4 dakikamız dolmuş. Sonerciğim, çayına bal ister misin? Tabii ki. O zaman artistik bir de bal koyalım senin çayına. Normalde ben bitki çaylarına bal konulmasını tercih etmeyen kesimdenim. Konu bölünmüş gibi oldu ama geri döneceğim. Hemen balımızı da ekleyelim. Bitki çayını içemediğinizde tabii ki de bal ekleyebilirsiniz. Ama bence tatlandırmak yerine bitkinin o saf tadını almak... Tahmin ettiğiniz gibi çayda şekersiz içiyorum ben. O kesin. Ay, çaya şeker atılır mı diyen kesim dedim. Soner Beyciğim de çaya şeker atan kesimden. Bir yandan da devam edeyim. Çocuklarla ilgili, yani koronaya dönmüştüm, pardon. Şimdi çayımı da koyayım. Koronadan kalan öksürüğün ana sebebi, özellikle de yetişkinlik döneminde mesela sigara kullanan insanlarda da çok fazla. Hemen çayı da ikram edeyim. Buyurunuz efendim. Şifa olsun. Teşekkür ederim. Kendi çayımı da alayım. Artistik sorunumuzun sonuna geldik. Yetişkinlerdeki bu geçmeyen, bir türlü ne kullanırsanız kullanın, o öksürük bir türlü geçmiyor. O geçmeyen öksürüğün ana sebebi şu: siz kendinizle ve kendi hayatınızla ilgili çok ciddi bir şeyden kaçıyorsunuz. Ve bunu ifade etmemek için çok direniyorsunuz. Yani konu aslında yine aynı. İfade edilmeyen duygular, ama özellikle öksürük olduğunda o kadar kendinizi bu konuyla alakalı, yani o kadar görmezden geliyorsunuz ki kendinizi, varlığınızı hatırlayabilmek için gibi sürekli bir öksürük var. Hatta mesela babamın bir alışkanlığı vardır. Diyelim ki biz bir evde, bir odada oturuyoruz. O odaya yaklaştığında öksürür. Ben geliyorum der. Bu eskilerin kullandığı bir yöntem aynı zamanda. Yani kendi varlığını, kendi sesini öksürükle belli etmek. Bu bizde aslında nezaket kuralıdır ya. Yani bu çok eskiden beri, Osmanlı'dan beri kullanılan bir yöntem. Yapmak, ben buradayım demek. Ama bu nezaket kuralından bir süre sonra, yani orada da mantık aynı. Ben buradayım, ben geliyorum, haberiniz olsun demek. Aynı şekilde sürekli eğer öksürüğünüz varsa aslında siz birine kendinizi göstermeye çalıştığınızı fark etmeniz gerekiyor. Yani biri sizi görsün istiyorsunuz ya da siz kendinizi o kadar görmüyorsunuz ki kendinizi göstermeye çalışıyorsunuz. Bu alanlara bir bakmanız lazım. Bu arada çay nasıl olmuş? Mükemmel. Hemen tadına bakıyorum. Mikrofonla çay içmek nasıl oluyor acaba? Şu an videoda ses nasıl çıkacak çok merak ediyorum.
bayağı yutkunma sesli, öksürmeli bir video çekiyoruz. Bu arada yani bayağı eğleniyorum ben şu an. Bu tarz sunumları da çok sevdiğim için böyle işte kova kadını, yapacak bir şey yok. Öksürükle ilgili özellikle de boğaz enfeksiyonu ile ilgili yapabileceğiniz bir şey var. Eğer hiç geçmiyorsa, sürekli bir tırtıklanma, bir tek taraflı işte bademciklerinizin şiştiğini, boğazınızın şiştiğini hissediyorsanız ve sürekli bir ses kısıklığı yaşıyorsanız mesela, hepsi aynı kapıya çıkıyor. Yapacağınız şey, hani bazen vardır ya, filmlerde falan görürüz. Aslında kişi çığlık atmak ister, avazı çıktığı kadar bağırmak ister ama ortam müsait değildir. Yastığa diye bağırır ya böyle. Yastığı suratına kapatıp öyle bir şey bile yapabilirsiniz. Buradaki şey, burada biriken o öksürüğü, daha doğrusu o duyguları, öksürüğü demeyeyim, o duyguları bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili en pratik yöntemlerden biri yazmak. Yani sadece yazmaya başlayın. Hatta bununla ilgili niyet de edebilirsiniz. Boğaz ağrıma sebep olan şey neyse dökül artık benden deyip, ya da geçmeyen öksürüğüme sebep olan şey ne, dökül artık benden deyip yazmaya başlayın. Yani ne yazdığınızın bir önemi yok. Kime yazdığınızın bir önemi yok. Kime atarlandığınızın bir önemi yok. İşte kurban bilincinde misiniz? Bunun bir önemi yok. Yani kelimeler, cümleler, harfler bu bölgede birikiyor. Eğer zaten siz boğaz enfeksiyonu çok sık yaşıyorsanız bilin ki ifadeyle alakalı bir sıkıntı var ve eğer kendinizi ifade etmemeye devam ederseniz de bu bölgeyle ilgili kanser ve tiroidlerle alakalı çok ciddi sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. O yüzden hani daha ilk basamağındayken, bu arada her yere bitki çayı dökmüşüm. İlk basamağındayken bunu halletmeniz lazım. Yani ayda bir bademcikleriniz şişiyor. Ya da sürekli bir boğazınızda bir rahat değilsiniz. Sürekli mentollü şekerler yiyorsunuz. İşte bitki çayları çok içiyorsunuz. Sürekli sıcak bir şey içme ihtiyacı hissediyorsunuz. Eğer bunları böyle arka arkaya yapıyorsanız, hani genelde de biz ne diyoruz? İşte kış geldi, havalar bir sıcak bir soğuk, hasta oldum. Mikrop var, salgın var. Evet, salgın var ama salgında herkes hasta olmuyor. Tıpkı koronada herkesin korona olmadığı gibi. Yani buna oradan bakın. Evet, bir salgın olabilir. Evet, bütün dünya bundan kırılıyor, ölüyor olabilir. Ama siz o salgına dahil olmak zorunda değilsiniz. Bunu ayırt etmenizi sağlayacak şey de tabii ki de bağışıklık sisteminiz. Ama bağışıklık sisteminin en yükselten şey ne biliyor musunuz? Sağlıklı bir ifade. Siz kendinizi, duygularınızı ne kadar sağlıklı şekilde ifade ederseniz o kadar bağışıklığınız yükseliyor. Yani yanınızda gerçekten çok hasta bir insan dahi olsa o hastalık size geçmiyor. Ama dediğim gibi yani bu bağışıklığı, şimdi ben tıbbi biyomedikal mezunu olarak ben size envai çeşit tarif verebilirim. Bağışıklığınızı yükseltecek konuşamadım konuya. Habla deyip kalıyorum. Sonra şey vardır ya, ama sizin enerjiniz bu, benden değil. O zaman çayı boşuna yapmadık. Bir de bir yudum alayım değil mi? Yani hakkını vereyim çayın. Neyse, çok bu şeyde çok cıvıttım. Yapacak bir şey yok. Şimdi kendimizi ne kadar ifade edebilirsek o kadar sağlıklı bir birey oluyoruz. Bu net. O yüzden kendinizi bir şekilde ifade etmenin yolunu bulmak zorundasınız. Evet, bunun bilinçaltınızda bir karşılığı var. Evet, çocukluğunuzda zaten kendinizi ifade edemediğiniz ya da ifade ettiğinizde karşılığında şiddet gördünüz, birini kaybettiniz, cezalandırıldınız, bir şekilde dışlandınız. Zaten bunlarla ilgili bir sürü olay yaşadınız. O yüzden ifade edemiyorsunuz. Ama bunun da çözümü evet var mı? Var. Bireysel seansla zaten bu çözülüyor. Yani bilinçaltınızda bunun o travma şifalarında zaten boğaz enfeksiyonu yaşamayı bırakıyorsunuz. Orası okey. Ama bunların dışında hani ben ne yapabilirim Yasemin diyorsanız da bir şekilde o bedeninizde biriktirdiğiniz duyguları dışarı atmanın yolunu bulun. Yani dediğim gibi ya müsait bir yerde hani çok çığlık atmayacak şekilde, sadece şimdi ben burada mikrofona bağırmayayım hepinizin kulakları sonra kulak zarları ile ilgili video çekmek zorunda kalmayayım. Sadece deyip başlayıp o içinizdeki bütün bastırdığınız duyguları dışarı atabilirsiniz. Ama diyeceksiniz ki işte biz bir şehirde yaşıyoruz, nerede o yeri bulacağım diyorsanız da dediğim gibi ya yastığı bastırıp hani komşuları rahatsız etmeyecek şekilde yapabilirsiniz. Ya da daha kolayı, ki yastık aslında çok şeyli değil, fonksiyonlu değil, neticede yine kendinizi bir kısıtladığınız alan var, yazabilirsiniz. Şimdi hemen yazdığımız kağıdı ne yapacağız diye soracaksınız.
Canınız nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Yani buruşturup çöpe atabilirsiniz, yakabilirsiniz. Yani tuvalete atıp sifonu çekebilirsiniz. Gerçi onu yapmayın, tuvalet tıkanır sonra. İyileşecektik biz derken tuvalet masrafı çıkar. Yok, vazgeçtim ondan. Buruşturup çöpe atın ya da yakın yani. En kolay yöntem. Böyle parçık pinçik bütün öfkenizi, sinirinizi de atmış olursunuz. Hem bedeninizi şifalandırırsınız, hem zihninizi şifalandırırsınız, hem de yazma yeteneğiniz gelişir. Bence çok fonksiyonlu olabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Boğaz enfeksiyonu ve öksürük yaşamadığınız uzun bir sağlıklı, bağışıklık sisteminizin çok güçlü olduğu bir ömür nasip olsun size. Bitki çayları ile ilgili de eğer diyorsanız ki Yasemin sende ne cevherler varmış, biz bu tarifleri de istiyoruz diyorsanız da mutlaka yorumlara yazın ki ben sizin neyi isteyip ne istemediğinizi bileyim ve ona göre video içeriği üretmeye devam edeyim. Kendinize iyi bakmaya ömür boyu devam edin. Hepinizi öptüm. Bu arada da kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz çok ciddi gaza geliyorum. Abone sayısı arttıkça, yorumlar arttıkça gaza geliyorum. Bu işin de böyle bir tarafı var ya. Bununla ilgili de bir video çekebiliriz bak. Niye beğeni ve like'lar bizi bu kadar çok yükseltiyor? Bak işte yeni bir video içeriği daha geldi. Önümüzdeki haftalarda bu videoyla da ilgili görüşürüz.